en plein midi. Et Zarathustra se remit à courir et à courir encore, mais il ne trouva plus personne. Il demeurait seul, et il ne faisait toujours que se trouver lui-même. Alors il jouit de sa solitude. Il savoura sa solitude, et il pensa à de bonnes choses pendant des heures entières. À l'heure de midi, cependant, lorsque le soleil se trouva tout juste au-dessus de la tête de Zarathustra, il passa devant un vieil arbre, chenu et noueux, qui était entièrement embrassé par le riche amour d'un cep de vigne, de telle sorte que l'on n'en voyait pas le tronc. De cet arbre pendaient des raisins jaunes, s'offrant aux voyageurs en abondance. Alors Zarathustra eut envie d'étancher sa soif légère en détachant une grappe de raisin. Et comme il étendait déjà la main pour la saisir, un autre désir, plus violent encore, s'empara de lui. Le désir de se coucher au pied de l'arbre, à l'heure du plein midi, pour dormir. C'est ce que fit Zarathustra. Et aussitôt qu'il fut étendu par terre, dans le silence et le secret de l'herbe multicolore, sa légère soif était déjà oubliée, et il s'endormit. Car comme dit le proverbe de Zarathustra, « Une chose est plus nécessaire que l'autre. » Ses yeux cependant restèrent ouverts, car il ne se fatiguait point de regarder et de louer l'arbre et l'amour du cep de vigne. Mais en dormant, Zarathustra parla ainsi à son cœur. Silence, silence. Le monde ne vient-il pas de s'accomplir? Que m'arrive-t-il donc? Comme un vent délicieux danse invisiblement sur les scintillantes paillettes de la mer, léger, léger comme une plume. Ainsi le sommeil danse sur moi. Il ne me ferme pas les yeux, il laisse mon âme en éveil. Il est léger, en vérité, léger comme une plume. Il me persuade je ne sais comment. Il me touche intérieurement d'une main caressante. Il me fait violence, oui, il me fait violence en sorte que mon âme s'élargit. Comme elle s'allonge, fatiguée, mon âme singulière. Le soir d'un 7e jour est-il venu pour elle en plein midi? A-t-elle erré trop longtemps déjà, bien heureuse parmi les choses bonnes et mûres? Elle s'allonge longuement dans toute sa longueur. Elle est couchée, tranquille, mon âme singulière. Elle a goûté trop de bonnes choses déjà. Cette tristesse dorée l'oppresse. Elle fait la grimace. Comme une barque est entrée dans sa baie la plus calme, elle s'adosse maintenant à la terre, fatiguée des longs voyages et des mers incertaines. La terre n'est-elle pas plus fidèle que la mer? Comme une barque s'allonge et se presse contre la terre. Car alors, il suffit qu'une araignée tisse son fil de la terre jusqu'à elle, sans qu'il soit besoin de cordes plus fortes. Comme une barque fatiguée dans la baie la plus calme. Ainsi moi aussi je repose maintenant près de la terre fidèle, plein de confiance et dans l'attente, attaché à la terre par les fils les plus légers. Ô bonheur, ô bonheur, que ne chantes-tu pas, ô mon âme? Tu es couché dans l'herbe, mais voici l'heure secrète et solennelle, où nul berger ne joue de la flûte. Prends garde, la chaleur du midi repose sur les prairies. Ne chante pas, garde le silence, le monde est accompli. Ne chante pas, oiseau des prairies, ô mon âme, ne murmure même pas. Regarde donc,
Silence. Le vieux midi dort. Il remue la bouche. Ne boit-il pas en ce moment une goutte de bonheur, une vieille goutte brunie de bonheur doré, de vin doré? Son rayant bonheur se glisse furtivement vers lui. C'est ainsi que rit un Dieu. Silence. Combien il faut peu de choses pour suffire au bonheur. Ainsi disais-je jadis, me croyant sage. Mais c'était là un blasphème. Je l'ai appris depuis. Les fous sages parlent mieux que cela. C'est ce qu'il y a de moindre, de plus silencieux, de plus léger. Le bruissement d'un lézard dans l'herbe, un souffle, un chut, un clin d'œil. C'est la petite quantité qui fait la qualité de meilleur bonheur. Silence. Que m'est-il arrivé? Écoute. Le temps s'est-il donc enfui? Ne suis-je pas en train de tomber? Ne suis-je pas tombée? Écoute. Dans le puits de l'éternité. Que m'arrive-t-il? Silence. Je suis frappée, hélas. Au cœur. Au cœur. Oh, brise-toi. Brise-toi, mon cœur. Après un pareil bonheur, après un pareil coup. Comment le monde ne vient-il pas de s'accomplir, rond et mûr? Oh, balle ronde et dorée, où va-t-elle s'envoler? Est-ce que je lui cours après? Chut, silence. Et en cet endroit, Zarathustra s'étira et il sentit qu'il dormait. Lève-toi, se dit-il à lui-même, dormeur, paresseux. Allons, vieille jambe. Il est temps, il est grand temps. Il vous reste encore une bonne partie du chemin à parcourir. Vous vous êtes livré au sommeil pendant combien de temps? Pendant une demi-éternité. Allons, lève-toi maintenant, mon vieux cœur. Combien te faudra-t-il de temps après un pareil sommeil pour te réveiller? Mais déjà il s'endormait de nouveau et son âme lui résistait et se défendait et se recouchait tout de son long. Laisse-moi donc, silence. Le monde ne vient-il pas de s'accomplir? Oh, cette balle ronde et dorée! Lève-toi, dit Zarathustra. Petite voleuse, petite paresseuse. Comment? Toujours s'étirer, bâiller, soupirer, tomber au fond des puits profonds. Qui es-tu donc, ô mon âme? Et en ce moment il s'effraya, car un rayon de soleil tombait du ciel sur son visage. Ô ciel au-dessus de moi, dit-il avec un soupir, en se mettant sur son séant. Tu me regardes, tu écoutes mon âme singulière. Quand boirais-tu cette goutte de rosée qui est tombée sur toutes les choses de ce monde? Quand boiras-tu cette âme singulière? Quand cela, puits de l'éternité? Joyeux abîme de midi qui fait frémir, quand absorberas-tu mon âme en toi? Ainsi parlait Zarathustra, et il se leva de sa couche au pied de l'arbre, comme d'une ivresse étrange, et voici le soleil était encore au-dessus de sa tête. On pourrait en conclure avec raison que, ce jour-là, Zarathustra n'avait pas dormi longtemps.